Mi oedd un osod dda i Gymru yng nghwpan dartia y byd neithiwr achos maen nhw drodd i rownd yr 1-15 ola ar ôl i Gerwyn Price a Jonny Clayton ennill i gêm yn erbyn y Ffindir yn y rownd gynta a mi oedd Clayton yn falch o gael rhannu llwyfan gyda Price unwaith eto. Mae'n anhygoel o arau gyda Gerwyn achos mae'r rhif un yn y byd i ddechrau off a ni'n chwarae fel tîm a i fi hwnna'n bwysig so i fod yn partner i Gerwyn a i fod yn part o tîm Cymru, mae'n anhygoel. Ie, dyna i chi Jonny Clayton a fanna, a dwi falch o allu deud fod Dylan Williams sy'n rhedeg cyfri Twitter Dat Cymru yn gallu ymuno efo ni. Dylan, bore da? Bore da, Owain, ti'n oce? Da iawn, diolch. Swnio fel buddugoliaeth gyfforddus i Gymru sef y pencampwyr presennol wrth gwrs. Oedd, digon gyffyrddus ar un adeg, oedd hi'n edrych fel bydden nhw'n ennill o 5 i ddim, ond i fod yn deg i'r Ffindir, wnaethon nhw ddim adael i Gerwyn a Jonny gael i gyd i ffordd eu hunain, ond diwedd nath cryfder a fel hunanfeddiant y Cymru sicrhau'r fuddugoliaeth. Be mae'r fuddugoliaeth yn meddwl nawr, bydden nhw ar erbyn Lithuania dy Sadwrn, a o beth welon ni oedd hi wrth i nhw neithwr drwy giro Hwngari, sa'n gweld bod llawer da ni i fecso am. Da clywed hynny. Be am obeithio'n Cymru, be am obeithio'n Gerwyn Price ag Jonny Clayton, dylan ni i ennill y gystadleuaeth unwaith eto, Lenny. A nhw ydy'r ffefrynna yn dyfarn di? Ie, ty rhif 2 yn y rhestr y detholion, heb os nhw yw'r par i giro, Lenny eto o feddwl y 12 mis maen nhw wedi cael ers ennill gwpan y byd llynedd. Bydde rhaid i fi wedi cryfhau, maen nhw wedi cryfhau, maen nhw fwy hyderus, ac mae pawb yn ei ofni nhw. Mae Gerwyn wedi bod yn bencampwr y byd a nawr rhif 1 y byd, a mae Jonny jyst wedi mynd i ryw lefel gwbl gwahanol drwy ennill y meistri ar uwch gyngrair. Felly, fe ddaw y prawf cyntaf, fi'n disgwyl y bnawn di Sul ebyn Awstralia, ond fi'n credu ofni i hunain fydd y Cymru, a dim eisiau nhw fecso am ti llawer o neb arall os fi'n onest, Owain. Da clywed hynny. Dylan, dwi'n siŵr gawn ni sgwrs arall rhyw ben dros y penwythnos. Dyna chi Dylan Williams yma sy'n rhedeg cyfri Twitter Dat Cymru ar ôl i Gymru giro y Ffindir neithiwr yn rownd gynta cwpan dartia y byd a fel udodd Dylan, mi fyddwn nhw wynebu Lithuania nesaf fory a hynny yn rownd yr 1-15 ola.